Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 6 Zilyet 2023. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. I ankor annan marsan ki pe vann pli ser sa 14 komodite pli esansyel ki STC in fini met en pri maksimonm lo la. Lasosyasyon Boutikye de son kote i dir bann marsan pa pe arive fer en profi lo serten sa bann komodite. Konsey Minis i retourn lo desizyon ki ti'n pran avan, kot bann viziter pou aprezan pey diferan tarif taks lanvironnman par personn par nwit, depandan lo grander lotel kot zot pe reste. Byento pou annan en komite nasyonal pou adres to lobesite dan pei ki Minister Lasante i dir i tre alarman. SEYPEC i donn Lafors Defans en bowser karbiran ki pou permet li aprovizyonn son bann avyon san lasistans SEYPEC dan bann ka dirzans. Jerry Therésine i ganny en wheelchair spesyal pour partisip dan konpetisyon wheelchair paralenpik dan prosen Zwe de Zil. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Dan 266 laboutik ki Komisyon Komers Zis, FTC, ansanm avek Lotorite Licensing in enspekte, 90 zot pe vann serten bann komodite esansyel pli ser ki sa pri maksimonm ki STC in mete lo la dan zefor pour redwir kou lavi. En reportaz ki nou pou vin lo la apre dan bilten. E la nou al lo en lot size, Konsey Minis in agree pour ki se bann letablisman touristik zot menm ki ranmas sa larzan taks lanvironnman ki bann viziter pou bezwen peye pour sak lannwit ki zot fer kot sa bann lotel. Se Vis Prezidan Ahmed Afif ki'n dir sa avek medya bomaten, letan i ti pe koz lo bann desizyon ki Konsey Minis in pran pandan zot rankont yer. En lot konponan ki Konsey Minis in revwar, se lakantite larzan ki sak viziter pou peye. Konpare avek dernyen desizyon ki ti'n pran pli boner sa lannen, kot Konsey Minis ti'n agree pour ki tou letablisman touristik i sarz kliyan 75 roupi, la gouvernman in deside ki kou pou varye depandan lo grander sa bann letablisman. Par kont, desizyon pour ki bann zanfan par anba 12 an, bann lekipaz laliny aeryen e Seselwa pa pey sa taks i reste. Nou rapel ki lenplimantasyon sa taks pou pran lefe apartir le 1er Out, sa i mwan prosen. 25 i pour pti lotel, 75 i pour lotel mwayen e 100 i pour bann gro lotel. Definisyon i pou ganny fer par Minister Tourizm, mon krwar i deza dan zot lezislasyon, so i pou baze lo la. E lafason i pou ganny anmase, se sa letablisman, ler i pou fer son invoice, bann letablisman akomodasyon, ler i pou fer son invoice, i pou annan en laliny lo zot invoice ki environmental tax, e i pou baze lo konbyen nwit sak dimoun in fer dan son letablisman. Akoz ki gouvernman in deside pour pa fer li atraver Travizory? Be Travizory pa'n ganny design konman en tax system li. Travizory pa ti la pour ed SRC anmas larzan li. Travizory ti ganny design konman en sistenm ki pou ed Seselwa etranze anpli zot kart anbarkasyon e disembarkasyon ler zot ariv Sesel. Sete sa son bi li. Pa pou anmas larzan. VP, kekfwa la vi ki se bann lotel menm ki pou pe ranmas sa larzan, ki gouvernman pe mazin met an plas pour asire ki napa parey sa ki bokou bann biznes i fer, tax evasion? Mon krwar SRC, premyerman, pou bezwen pli alert. I pou bezwen pli alert pour konnen egzakteman konbyen sa ki nou apel visitor night, konbyen nwit viziter i pas Sesel e ki kalite viziter ki pe pas Sesel, parski i annan pti, pti, mwayen, gro lotel. Alor zot pou bezwen annan en pli bon odit lo bann lotel, e zot lentansyon aktyelman se pour fer sir pour dir nou anmas bokou pli byen atraver odit. E sa odit pou ed non selman pour anmas sa environmental tax, me pou osi ede pour anmas lezot tax. Sistenm CID ki gouvernman ti entrodwir lannen pase in aprezan pare pour konmans servi. An se moman, se selman bann minis e lezot o zofisye dan brans egzekitif gouvernman ki kapab servi sa sistenm. Vis Prezidan Afif i dir ki sistenm CID i annan bokou benefis, sirtou kot i konsern sekirite letan en endividi pe fer serten tranzaksyon atraver internet. In osi azoute ki lobzektif se pour tou minister ek lazans gouvernman servi sa sistenm ki pou fasilit serten kominikasyon. Ler i ti ganny entrodwir konman en sistenm, e i ti ankor dan en staz pe teste. E la zot in fini rektifye tou bann pti anomali ki annan avek, e la zot santi zot i ler pour nou deplwaye lo en lesel en pe pli gran, e ki fer tou dimoun. E par egzanp, yer dan kabinet, bokou bann minis ti ganny en demonstrasyon ki mannyer pour anrezistre e ki mannyer pour sinyen dokiman. I avanse, par egzanp, ou kapab dir, dan labank, par egzanp, si pour fer en peyman, ou bezwen de sinyatir. E sa enn dezyenm pa kapab sinyen, otan ki sa enn premye pa sinyen. E alor, lo en fason elektronik, ou pou ganny en lavertisman lo email pour dir en dokiman in antre ki bezwen ou premye sinyatir. Prezan ou pou al lo la, ou pran ou sinyatir elektronik, plas lo la, ou dir li sinyen, i sinyen. Prezan, sa lot i ganny notifikasyon, premye sinyatir in ganny mete, met ou dezyenm. Prezan li met son dezyenm. Apre, nou, sa de dimoun toulede pou ganny notifikasyon, tou bann dokiman ki zot in sinyen ansanm, zot pou war li dan en folder, e zot pou war tou sa bann ki pa ankor sinyen, pe espere. Parski kekfwa, par egzanp, si dan en minister, dizon, kot en serten direkter oubyen direkter zeneral oubyen en sef en divizyon, i pe atann ki son sef i donn laprouvasyon final. Zot tou, zot pou lo en rezo, zot pou war lekel dokiman ki'n sinyen, pa ankor sinyen. Olye annan en ta dokiman dan en tray, personn pa konnen si in sinyen kot nou ete lo la. Alor sa i pou ede fer administrasyon vin bokou pli efikas. Konsey Minis in osi aprouve pour ki pei ratifye versyon revize Konvansyon Kyoto. Sa i en konvansyon ki bokou pei atraver lemonn i servi pour armoniz e senplifye bann prosedir ladwann. Vis Prezidan Afif i dir ki menm si pei pa ti ankor ratifye sa konvansyon, servis ladwann ti deza pe swiv serten bann standar sa konvansyon. I kontinyen an dizan ki sa konvansyon pou anmenn bokou benefis pour pei, sirtou lo nivo enternasyonal. Parey mon ti'n anonse pli boner, nou pou retourn lo sa reportaz konsernan bann komodite ki STC i vann avek bann laboutik dan 266 laboutik ki Komisyon Komers Zis, FTC, ansanm avek Lotorite Licensing in enspekte, 90 zot pe vann serten bann komodite esansyel pli ser ki sa pri maksimonm ki STC ti'n fini met lo la dan zefor pour ede redwir kou lavi. Lo zot kote, Lasosyasyon Boutikye i dir ki bann marsan pa pe arive fer en profi lo serten sa bann komodite. Parmi sa 14 komodite pli esansyel ki STC i fer vini e met en pri maksimonm ki marsan i kapab revann, i annan delwil sunflower, lantiy safa, lafarin, toilet paper orchid e osi dile pake e dan bwat. Depi Oktob lannen pase, in anonse ki bann marsan pa devret vann sa bann komodite pli ser ki sa pri ki STC in mete pour ede fer pri lavi vin pli abordab. Depi Novanm lannen pase ziska aprezan, Komisyon Komers Zis ansanm avek Lotorite Licensing in pas dan 266 laboutik. Ladan 90 laboutik pe vann sa bann komodite STC par lao sa pri ki STC ti'n pibliye. Sa kantite lanmann ki nou'n anmase depi Fevriye, ki ti apepre 10,000, in ogmante pour li al ariv en pti pe plis ki 55,000 roupi. Bann komodite ki nou pe vwar en pti pe pli common dan term bann breach ouswa bann contravention en pti pe pli common lo la, i annan pour fer avek dile, dile an poud, margarin, lantiy, zonyon osi. E tou resaman nou pe remarke ki osi annan bann kontravansyon lo diri e apre osi ponmdeter. Zot osi, zot pe vin en pti pe pli prominan. Pri maksimonm ki STC in pibliye sa lannen pour ponmdeter par kilo i 15 roupi 35. Dernyen pri ki'n ganny pibliye ki ti an Zen ti 12 roupi. I annan laboutik ki ozordi pe vann li 22 roupi. Zonyon osi parey. Sa zis pour donn en legzanp. Letan serten dimoun i vwar sa bann tel pri, zot fer konnen Komisyon Komers Zis ki an retour i al enspekte sa bann laboutik. Ziska prezan, tou laboutik ki pe vann bann komodite pli ser in ganny sarze sa lanmann ki lalwa i demande e pe korpere avek sa lalwa. I annan zis en laboutik ki nou pou apel li konman recurrent, ki nou'n vwar ki ler nou'n pase, zot still annan bann komodite ki zot pa'n respekte lord. Si par egzanp, premye fwa nou pase, nou vwar pour dir ou'n kas sa lord, nou pou donn ou, sepa tel kantite fine, depandan lo kantite prodwi ki ou'n ganny vwar in breach. Me selman par kont, si nou pase en dezyenm fwa, nou vwar, par egzanp, tou en lespas apepre en dizenn, en legzanp, then i annan en fine adisyonnel. Me si par kont nou pas en trwazyenm fwa, nou vwar pour dir ou'n still pa obeir sa lord, ouswa pa konform avek sa lord, then i annan posibilite pour nou anvoy sa kontravansyon direkteman devan lakour. Nou'n actually get laplipar lord akoz nou fer sa bann lenspeksyon once every month. Otherwise, nou fer li baze lo bann tip-offs, bann lenstans kot dimoun i actually dir nou de tel laboutik i annan, i kapab annan en kontravansyon. Kot la nou ale, nou try our best pour fer li. Serten rezon ki sa 90 marsan pe donnen pour fer pri pli o ki sa ki STC in mete, i akoz, meton pri STC pour boutey delwil 750 mililit i 27 roupi 50, i pli fasil pour zot afis son pri lo son prosenn inite pour fer li vin 28 roupi. Lasosyasyon Boutikye i dir ki sa bann pri maksimonm ki STC i mete i en pe tro ba pour bann marsan fer en profi. Nou'n demann STC pour donn nou en pti gin plis ki 15%, akoz parfwa depans, depandan lo depans sa laboutik, depans sa biznes, son depans i bokou. E sa kou pour run sa biznes i vreman egzorbitan, ki parfwa nou pa war nou pe meet, kapab pe reste lo sa maximum retail price. I annan item ki nou kapab, nou pe ganny nou 13%, i annan nou pe ganny nou menm 10%, e alor sa bann marsan i war li, i bezwen compensate lo lezot prodwi pour li pa perdi. Kliyan osi, i la pour li fer son devwar, pour fer sir ki si i annan trwa laboutik obor kanmarad, li i ava al kot sa laboutik ki i vwar i vann pli bon marse. Sa lalwa pri maksimonm lo serten marsandiz ki STC i fer vini ti vin an fors Oktob lannen pase e nou a rapel i enn ki tanporer. I sipoze an fors pour en an, so ziska Oktob sa lannen. E si i annan okenn diskisyon oubyen okenn revi ki bezwen ganny fer, sa i en keksoz ki gouvernman i ava diskite, e si i santi ki bezwen extend li, then prosedir ava ganny fer, me pour le moman la, sa prosedir i ale ziska Oktob sa lannen. Dimoun i ganny ankouraze pour kontinyen kontakte FTC ler zot vwar okenn komodite ki pe vann pli ser ki sa limit ki STC in mete. Sa koup Valabhji, Mukesh ek Laura pe defann zot lekor zot menm dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm, sa akoz zot avoka Seselwa in sorti dan sa ka lo zot demann. E bomaten, prosekisyon in fer serten pti lamannman dan bann sarz, tel ki zot annan en alternativ pour zot plede swa anba lalwa kont terorizm, swa anba kod penal. Zis konman sa zafer ti repran bomaten, avoka France Monthé ek Samantha Aglaé ti enform ziz ki zot pe sorti dan sa zafer. Vedir ki Laura ek Mukesh Valabhji napa avoka, vi ki zot avoka etranze pa ankor vini akoz peyman, ki lakour ti dir yer ki in fini deblok en kont Sengapour, alor sa i nepli dan son lanmen. Alor Laura ek Mukesh in dir zot pou defann zot lekor zot menm. Madanm Valabhji in demann en latab pour li met son bann dokiman lo la letan i pe defann son lekor. E Msye Valabhji in demann prosekisyon pour donn li en kopi bann lamannman ki zot in fer pour li konpran kwa sa bann lamannman. Letan sa zafer ti retourn ankour apremidi, sa koup Valabhji ti demann plis letan pour zot etidye sa bann lamannman. Ka i repran demen bomaten. Trwa zonm in kondannen dan sa ka Baba Ali. Faiz Ali Mubarak in kondann 12 an pour lofans trafik drog ek lenportasyon en drog kontrole. Mickey Paul Barbier ek Françoise Richard de Letourdi, zot in kondann 5 an prizon pour lofans ede pour fer trafik en drog kontrole. Lakour in ordonnen ki letan ki sa bann kondannen in fer lo rimann i ganny dedwir lo zot santans e tou le trwa kondannen pa pou ganny remisyon lo zot santans. Sa ka i depi Me 2021, letan bato gard lakot ti entersepte bato Baba Ali dan nor Les Mahé e zot ti vwar ki i annan kek pake ki'n zete dan lanmer. Gard lakot ti anmas plizyer pake apre e tes ti montre ki ladan ti annan drog asis ek eroin ki ti vo anviron 20 milyon roupi. Pli boner sa semenn, Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, in zwenn avek plizyer o zofisye gouvernman pour diskit lo size lobesite dan pei. Minister Lasante in dir ki to lobesite dan pei i alarman e ki i bezwen annan en zefor nasyonal pour ede konbat sa. Dapre statistik pli resan ki Minister Lasante i annan, to lobesite dan pei i alarman, sirtou parmi bann zanfan. An 2022, 35 poursan bann fiy aze ant 5 a 19 an in ganny konsidere konman obez, e 30 poursan bann garson sa menm laz. E tandans i montre ki bann zanfan i tant pour reste obez okour zot lavi, menm dan staz adilt. E lobesite i ganny asosye avek plizyer maladi, tel ki tansyon o, dyabet, latak leker, latak laservel, e plizyer lezot ankor. Ki an gro i vedir popilasyon pa an bonn sante. Apre plizyer lannen kot Minister Lasante pe esey konbat lobesite isi Sesel, sa minister i vwar li neseser ki annan en zefor nasyonal pour travay kont lobesite. Sa in atraver en diskisyon ki Prezidan Ramkalawan in dirize avek plizyer zofisye dan bann minister konsernen. Ki mannyer nou kapab travay ansanm, zisteman pour nou kapab adres en pti pe sa sitiasyon lanvironnman ki dimoun pe viv ladan. Akoz parey mon'n fer resorti, nou konnen ki letan en dimoun i obez, i manz en pti pe an tro e napa ase aktivite fizik. Me i annan en kantite fakter otour sa. Nou bezwen realize ki en dimoun pa zis swazir pour manz parey i pe manze, or pa fer aktivite fizik, i annan bann lezot fakter ki enfliyans sa. E this is where ganny konpran atraver sa kolaborasyon ki nou pou fer, ki nou kapab annan bann stratezi kot i pa zis Minister Lasante ki pe esey lager, lager fay, ou kapab dir, akoz nou, nou pe deal plis avek sa kote management, ou kapab dir. E mwan mon le fer resorti ki obesite i pa en health problem, i en national problem. E alors, ki mannyer nou kapab, pa zis o kote gouvernman, me ki mannyer nou kapab bring in bann lezot sekter osi, parey prive, bann NGOs, bann groups dan lakominote, pour nou kapab vreman travay ansanm, pour nou kapab, kapab dir, konbat sa problenm ansanm. En pwen for ki'n sorti dan bann diskisyon se nesesite pour ki i annan en komite nasyonal pour pran bann desizyon ferm pour konbat lobesite. Kot nou kapab vreman annan sa group ki pe travay lo bann stratezi dan sak sa bann diferan sekter kle ki pou annan en lyen direk avek sa problenm obesite, e li pou feed in at national level, lo sa kote steering, petet, kot la nou annan sa political commitment, e mon kontan pour mon vwar ki nou pe ganny sa political leadership avek Msye Prezidan, ki vreman par deryer the whole process, ki li i in pare pour gouvernman siport sa linisyativ pour nou vreman kapab adres sa sitiasyon obesite dan pei. Gouvernman i ekspekte travay lo en striktir pour ki sa komite i kapab vin an plas pour konmans zot travay tre byento. En zonm nasyonalite Endyen in mor bomaten swivan en aksidan avek en bis SPTC Maldives dan distrik Anse Etoile. Sa zonm 32 an ti pe desann semen Maldives lo en scooter ler sa aksidan ti arive. Sa i senkyenm aksidan fatal lo semen ki ganny rekorde depi konmansman sa lannen. Lapolis i dir ki pe fer lanket dan sa lensidan. Dan en lot lensidan, i annan dife ki'n konpletman detri en lakaz senk lasanm Anse aux Pins, dan semen Capucin, dan krwaze semen Karyol, pre obor legliz Pentecost. Sa lensidan in ariv tar apremidi, ler nou lekip ti ariv laba, zofisye Lazans Servis Tenny Dife ti'n fini tenny sa dife. Ti napa personn dan sa lakaz ler dife ti pran, kot de adilt ek en zanfan ti pe reste. Nou ti ganny en call dife anviron dan 5h12 apremidi, konmkwa ki annan en dife Anse aux Pins. E deswit nou ti deplway trwa masin sorti anvil e ankor de masin sorti Anse Royale pour kapab vin asiste a sinn dife ki'n arive. E once i ti pran masin anviron 10 minit sorti Anse Royale pour arive, 15 minit pour bann masin sorti anvil pour ariv lo sinn. Once i ariv lo sinn, nou bann zofisye in konmans tenny sa dife e in pran bann zofisye anviron en 5 minit pour met dife anba kontrol e ankor 1 erdtan, 1 erdtan 15 minit koumsa pour konpletman tenny dife net. Once nou bann firefighters ti arive, lakaz ti totalman an flanm e nou napa plis lenformasyon ki sa e nou pa ankor konnen kwa ki'n koz sa dife e pli tar apre investigation nou a konnen kwa ki koz sa dife pour arive. E administrater distrik Anse aux Pins i dir ki in organiz en landrwa reste pour sa fanmir pour lannwit. Lafors Defans in ganny en bowser karbiran ki pou fasilit zot travay e permet zot aprovizyonn zot avyon avek karbiran san lasistans SEYPEC dan bann moman irzan. Sete SEYPEC ki'n fer sa donasyon ki form parti langazman ki zot in fer lannen pase ler zot ti siny en lagreman oubyen MOU pour donn sipor Lafors Defans. SEYPEC ti fer sa donasyon dan en seremoni kot baz Air Force La Défense, Pointe La Rue. Prezidan Ramkalawan, komandan an sef larme e plizyer o zofisye lafors ti asiste. Sa bowser karbiran ki SEYPEC in donn Lafors Defans i annan kapasite pour store 6000 lit karbiran. Dapre kalkilasyon, sa i annan potansyel pour met karbiran dan zot avyon kat a senk fwa avan zot bezwen ranpli ankor karbiran dan bowser. Sa i pou asire ki Lafors Defans i kapab met karbiran dan zot avyon dan okenn sirkonstans irzan. Enn nou bann rol, nou annan pour fer search and rescue, par egzanp. Nou fer bann patrol, par egzanp, pour lalit kont drog, nou fer bann patrol pour nou, si nou ganny okenn rapor pour dir i annan bann bato ilegal, par egzanp, nou fer medical evacuation. E preske tou sa bann flight ki la, i pa bann flight ki nou kapab forse. Par egzanp, enn ler, si nou ganny en call, nou dir nou ganny rapor pour dir i annan search and rescue 2 er bomaten. Avan nou ti bezwen call SEYPEC. Prezan SEYPEC enn ler i osi annan bann konstrent kot i kapab i deza i ti pe refuel en gro avyon ouswa en avyon domestik. Prezan i bezwen vin la anler, vin refuel nou avyon. E basically tousala i zwe avek letan. Be la avek sa bowser, once nou annan en flight ki nou pou bezwen en pe plis fuel, zis nou an servi nou prop manpower, nou refuel nou avyon. E sa an gro i lafason ki sa bowser i pou ed nou, i pou increase nou bann kapabilite, apre i pou decrease kantite letan, basically, ki nou reakte avek bann keksoz ki nou ganny pour fer. SEYPEC in fer sa donasyon pour ed ranforsi sekirite maritim ki annan en lenpak lo bann larout maritim ki SEYPEC i servi pour enport bann karbiran. Sekirite maritim, sekirite nou menm, nou bann bato ki vin anmenn nou fuel, ki tourn ek nou fuel, i enportan. E nou, nou vwar li neseser pour nou osi tou nou zwe nou rol, kontribye towards providing sa sekirite. Alor, nou deside pour nou donn Seychelles Air Force en towable Jet A-1 bowser pour li kapab fer son loperasyon aeryen en pe pli efisyan, en pe pli promptly pour zot response to bann whatever eventuality ki leve. Sa bowser li menm, i en bowser ki spesyalize pour refueling aircraft. I annan tou bann lekipman neseser pour fer sir ki quality fuel, quality control i ganny respekte. Sa lekipman li menm i kout nou 1.97 milyon roupi. Sa donasyon i form par bann proze ki SEYPEC pe fer anba lagreman ki'n ganny sinyen lannen pase. Parmi lezot proze, zot in osi met en fasilite stokaz karbiran lo zil Assomption pour ogmant kapasite Lafors Defans ler zot pe patrol zil elwanyen pour asire ki zot pa bezwen retourn Mahé pour met karbiran. Atlet ki pou partisip dan konpetisyon wheelchair paralenpik dan prosen Zwe de Zil, Jerry Therésine, in ganny en nouvo wheelchair. Se Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ki'n prezant li sa wheelchair bomaten State House. Sa ti dan prezans son manman, lantrener e chairman Lasosyasyon Paralenpik Sesel. Annou regarde ki mannyer nou kapab devlop sa sport plis parmi nou bann dimoun avek en dezabilite. E mon mazinen osi tou ki letan nouvo tartan track ki ava, nou ava fer li konmsi i ava kapab al en pe pli lwen. Me mersi pour tou lankourazman ki ou donn Jerry. E lasosyasyon, byensir, I mean, zot ki la pour fer sir ki tou keksoz i mars byen. All the very best, enjoy the sport, bring back the medals. OK, so bonn sans, Jerry. Jerry, aze 19 an, ti partisip dan dernyen Zwe de Zil, kot i ti ganny meday bronz. Prezidan Wavel Ramkalawan ti felisit sa zenn atlet e osi prezant li avek en paviyon Sesel. Prezidan in demann Jerry pour fer paviyon Sesel flot tre o e anmenn meday lor. Santi mwan kontan, akoz mon ti annan enn la, enn vye model, mon ganny en nouvo model, kapab, i pou ed mwan pour mon al pli vit, kapab fer pli byen mon sport. Dernyen Zwe de Zil avan, mon ti fer byen, so mon ti sorti trwazyenm. La, mon pe met, kapab fer pli byen, akoz mon ganny enn pli nouvo, pli bon tou. E kapab fer pli byen, kapab ganny en meday lor. Manman, toulezour i pe pous mwan, i pe ankouraz mwan pour mon al training, bann soz. Apre, mon coach, i pe ankouraz mwan, i pe donn mwan konsey, i ed mwan pour mon kapab fer pli byen. Manman Jerry i dir in touzour donn sipor son garson pour li kapab akonpli son rev. Mon vreman kontan, mon apresye sa zes ki Msye Prezidan in fer. Mon dir akoz sa pou ed li dan son training, an bann konpetisyon, vi ki sa enn avan ti en pti pe pa ti tro stab. Apre ti pe konmans donn en pe douler zepol akoz en pti pe pli lour ki sa enn. E mon vreman apresye. Jerry i dir i pou teste son nouvo wheelchair demen pandan lantrennman. Prezidan Ramkalawan in osi akey reprezantan lasosyasyon bann zenn etidyan Commonwealth, Trisha Labiche, e osi vis prezidan Konsey Etidyan Liniversite Sesel, Samia Brioche, State House bomaten. Sa de zenn pe swiv kour kot Liniversite Sesel e zot dir ti en privilez pour rankontre e diskit avek Prezidan ki osi Sanselye Liniversite Sesel. So the Commonwealth Students Association i en body ki represent 1.6 million students globally, and there are different regions. There's the Caribbean, there's African, and then there's the Asian. It's an international committee, and we work with education, nou tackle bann problem or solutions that we might be able to come up with. Rankont, it was very nice, very informative. Mon ki'n fer plis koze, obviously, akoz mon pe introduce mon lekor. But it's nice to know that we have support in anything that we want to do involving programs or events in regards to CSA. It was really interactive, like, we got the support, like, since he's the Chancellor of University of Seychelles, so nou annan en bon latant, nou annan kominikasyon ki in dir nou ki nou annan sa sipor pour nou kapab ed bann zenn ki nou kapab ariv at that point from A1 to B. Lekol Primer Grand Anse Praslin in resevwar zot premye donasyon liv pour sa lannen. Sete O Komiser Britanik Sesel ki'n fer sa donasyon, apepre 100 liv fiksyon, lasyans, roman e liv animasyon, bomaten kot sa lekol. Lekol Primer Baie Ste Anne ti osi resevwar menm donasyon liv ozordi e lekol La Digue pou ganny pour zot demen. En etidyan sa lekol, Samuel Confait, ki pe reprezant son manman, ki donn bokou sipor sa lekol, i dir ki vreman kontan ki zot in resevwar sa bann liv. Wi, mon kontan bann liv science, bann liv science. Zot vreman enteresan akoz i fer nou aprann en ta bann marmay. Zot vin dan library, zot pran en liv apre zot lir. Mon remersye bann dimoun ki donn nou sa bann liv ozordi. Son kote, direktris sa lekol, Lina Lesperance, i dir ki sa donasyon pou ede avek ledikasyon bann etidyan. Nou war pour dir nou zanfan i bezwen devlop zot lektir e sa donasyon pou ed zot pour kontinyelman de lir, konmsi ankouraz zot pour zot lir, pa zis online, me at least zot annan en liv pour zot kontinyen lir, menm dan lakour zot a ganny sans lir. Mon vreman apresye, on behalf of the school, ki British High Commission in reponn lapel en paran ki vreman siport lekol pour zot anmenn sa donasyon liv pour nou bann zanfan. So, thank you very much. Travay lo por lapes La Digue in konmanse depi le 1er Zilyet sa lannen, apre plizyer diskisyon lo ki mannyer i ti pou ganny fer. Plan ki'n ganny aksepte i sa enn dezyenm ki ti ganny prezante avek bann Digwa de mwan pase. Dan sa plan, i annan pour agrandi sa miray ros devan Ice Plant pour vin 26 met e fouy dan lanmer apartir Ice Plant ziska kot pe met ros dan dezyenm faz lagrandisman por La Digue. Ti annan lafreyer ki pli desizyon i tarde pour agree lo en plan, sa i pou fer travay vin pli ser. Nou pe konmans avek sa enn ki dan kote, pli kote avek lopital, kote actually i ete. Sa pou apepre 20 met extension. E from there, nou pou fer sa enn ki pou ferm lo kote Taroza. E apre ki sa travay in konplete, pour gard sa channel ouver, apre nou bezwen protez li dabor, apre ferm sa enn existing. E la nou pou fer nou dredging, parey nou ti pe dir, 10 met larzer a 1.5 met a 2 met fonder. Pour mobiliz en kontrakter from Mahé pour fer sa louvraz, i vreman napa bokou ki kapab fer, i kapab kout ou a 300, 400 mil roupi zis mobilizasyon. E sa proze li menm li, son kou ki'n vin avek, an partnership avek SPA pour zot louvraz ki zot pe fer, i enn ki'n favorab e nou pa'n kapab les sa loportinite pase. Bann fondater Liam's Rainbow Foundation in anonse ki zot pe travay lo en proze pour konstri en pti vilaz zwe pour bann zanfan kot lopital Sesel. Sa i avek bi kit bann zanfan ki lopital egeye, menm si zot annan zot soufrans. John 3:3. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old one has passed away, the new has come. Sa i en pti montaz video kot Liam Rangasamy i donn en pe son konesans lo parol Labib. Tousala avan son lanmor a laz 7 an, apre en gran lalit kont en form kanser vreman rar. Apre sa lalit, son paran Billy ek Erica Rangasamy in kree Liam's Rainbow Foundation avek bi siport e ed bann zanfan ki fer fas avek bann maladi avek ki zot lavi pa pou long. Sa fondasyon in organiz plizyer aktivite e osi ganny led plizyer antite, tel ki sa levennman Around Seychelles in 80 Days, parmi lezot. Pli resan, in en sware kot lotel Eden Bleu, kot bokou ti'n rasanble pour onor Liam e pour osi kontinyen ed sa fondasyon. Manman Liam, Erica Rangasamy, i dir ki malgre in perdi son garson, sa fondasyon ki dan son loner, i la pour ed lezot zanfan. We were blessed. We were blessed to have Liam in our lives. And he was diagnosed with brain tumor, DIPG, which is a very rare brain tumor. And the doctor said that we had about 3 months with him, but God blessed us with 22 months with him. And that 22 months, we didn't lose a second, a minute, an hour, or a day to give the joy, to give the love, to give the hope to Liam. If we didn't lose Liam, we wouldn't be here tonight. And we have a beautiful project, right? Zisteman, proze ki sa fondasyon ti'n devwale dan sa sware, se plan pour konstri en pti vilaz pour bann zanfan anndan kot lopital Sesel obor ward zanfan. Lide la, se pour permet sa bann zanfan pour zwe e anmize, menm si zot annan zot soufrans. Sa fondasyon pe kont lo zenerozite tou dimoun pour ede e fer sa proze vin en realite. In osi annan en lotri e lavant alankan pandan sa sware. Tousala avek bi anmas larzan pour bann proze sa fondasyon. Vwala, nou bilten i termin la. Mersi pour swiv. Dan ankor en pti moman, Vitana pou avek ou pour Nouvel Spor. Bonswar.